Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, kuj muaj peb tug phooj ywg yav tas los nug nug kuv tias yog peb cuab diab npoj cuab li cas yom. Hnub no kuv los ho los qhia me me rau tej tug ib yam peb phooj ywg tsis tau paub thiab. Kuv qhov kawg li video hnub no kuv qhia rau cov phooj ywg tsis tau paub na yom, nej cov phooj ywg paub ces nej ho mus saib rau lwm zaj hauv lawm, nej saib no kuv ces kuv haj yam zoo siab xwb thiab. Ces hnub no kuv yuav los qhia li no yom, ib yam li piv txwv cov phooj ywg nug nug tias peb cuab diab pw ntawd tsum txog lub vaj thiaj txaus no yom, ib yam yuav vas yom, peb cov tej qhov chaw peb hu Hmoob, cov tej qhov chaw peb hu tias vas no yom, peb yuav plaub lub na, peb siv plaub lub thiaj txaus na, plaub lub ib lub ntev 15 thiav thiaj txaus na. Piv txwv tias ib yam li qhov no yom, kuv yam kuv vev nej saib yom, ib yam li kuv tsis tias cuab kiag tiag tiag thiab, kuv ho vev rau phau ntawv nej saib yom. Piv txwv hais tias, piv txwv cov diab, ib yam li cov diab los pw rau ntawm no yom, pw ntawm no yom, pw rau qhov kuv ke no yom, pw rau ntawm no, rau koog loj no yom. Qhov diab qhov chaw noj mas, chaw noj thiab chaw nyob mas nyob pem no na. Qhov diab thiab qhov chaw diab noj thiab diab yos noj, thaum nej mus pom cov diab los pw mas los pem no los na, los pw los pem no los. Ces nej cuab li no na yom, nej cuab li no, cuab li no na, cuab li no. Ntawm no mas nej cuab peb lub na, ib lub 15 thiav na, ib lub 15 thiav, nej cuab ib lub vas 15 thiav na yom. Qhov no nej cuab peb lub na, kab no no nej cuab peb lub, kab no nej cuab ib lub na, kab no nej cuab ib lub 15 thiav, kab no nej cuab ib lub 15 thiav li no na. Ntawm qhov chaw diab pw no mus rau pem lub vas nej cuab pem no mas, yog nej cuab yim ze yim zoo thiab, tab sis thaum nej mus luaj ntawd es thaum nej ib tag hmo nej mus luaj cuab vas no yom, ntshe tsam ho muaj, nws ho hnov nws ho ya yog nej cuab ze na. Yog nej cuab tsis ze ces nej cuab ntawm no rau 15 thiav na yom, ntawm qhov chaw diab pw mus rau pem nej lub vas 15 thiav. Yog tias nej yim luaj ze es nws tsis hnov nws tsis ya es yim zoo na, tab sis yog tias nej luaj ze, peb sab teb chaws yom lawv cuaj cuaj ces tej thaum koj luaj ze ces nws pheej hnov ya yom. Yog tias nws tsis hnov koj cuab yim zoo, yog hnov ces ntxim nws yuav hnov ces koj mus cuab li 15 thiav na, nyob ntawm tej qhov chaw, tej qhov chaw zoo cuab, qhov kuv tsis zoo cuab. Ces cov diab mas yeej pw ntawm no na, cov diab pw tag rau ntawm no na, cov diab pw tag rau ntawm no, cov diab pw tag rau ntawm no huv si lawm. Qhov chaw noj pem no na, ib yam cas kuv ho tias ho tsis muab lub no cuab rau sab tom no yom, vim tias diab mas qhov chaw noj, chaw nyob nyob pem no, tag kis koj caum mas tav tw nws twb ya mus pem qhov chaw nws noj feem ntau mas nws ya mus pem no xwb, ho nws kom ya nram no mas nws tsis ya na, ya sab nram no na, ya thiab tab sis mas ya tsawg zog, mag kuv mag thiab tab sis mas mag tsawg zog na, ya nram no tab sis ya tsawg zog. Ho sab tom no ne yom, sab tom no nws mus nws kuj mus tsawg zog na, tsis yog nws qhov chaw nyob nws kuj tsis mus na. Nws nyob pem no, nws nyob qhov no na yom, nws nyob qhov no mas tav tw tag kis sawv ntxov nej caum mas nws twb yuav mus pem no xwb na, nws twb yuav ya pem no xwb, nws twb yuav ya pem no xwb. Ib yam li piv txwv tias ib yam li yom, mas ib yam li qhov no yog ib tug, ib yam nej peb leeg caum no yom, nej peb leeg caum qhov no ib tug, qhov no ib tug. Yog peb cov tib neeg no yom, piv txwv tias peb tug tib neeg yom, nej peb tug neeg caum mas nej tsum caum li no na. Nej nyob li no tsam na, nej nyob li no caum kom noog mus raws lub zov lub mus tes no na, kom noog mus ntawm no li no pem thiaj mag na yom. Nej ib tug yuav tsum nyob tom no thaiv, ib tug nej caum me ntsis mus li no kom nws chaw nyob pem no mas tav tw nws twb ya pem no na. Thiab yog kuj nug nug tias cuab Hmoob siab, cuab vas siab vas cuab qis. Kuv cuab cuab yav tas los ces kuv pheej cuab siab li ib txhais ib dag ib yam peb thiab ob thiav sab saum, siab li ob thiav cov ntsis nroj saud yom, kom cuab tshwm yuav tshwm kiag cov ntsis nroj ntawd saud. Thaum tag kis ces cov diab ya qis kawg na, thaum tag kis peb caum na cov diab ya qis kawg na. Thiab thaum yuav pom kev yuav luag huv os, nej ntsia ib yam li tawm 15 16 mev tej pom cov ntoo yuav luag yuav luag huv tseem nyuaj dub tsaus ntuj tsawv. Caum mas peb caum thaum ntawd no yom, peb caum lub sij hawm no yom, peb caum lub sij hawm no. Ib co phooj ywg kuj tias peb caum thaum rau sij 30 li cas li cas, tiam sis kuj muaj tej thaum rau sij 30 pos huab lub caij ntawd ntuj no yom, pos huab yeej tseem tsis tau pom kev na, yeej tseem tsis tau pom kev. Nej caum nej ntsia yuav luag pom kev, pom tej ntoo tom tej tsis tau tseeb them yom, tsis tau tseeb them ces nej caum na. Yam piv xwv tias tus no ib tug neeg, ob tug neeg, peb tug neeg yom, ces nej mus puav yom cov diab pw no yom, nej mus thaiv kom cov diab no ya mus rau lub no thiab ya mus rau pem no, chaw noj nyob pem no mas tav twg twb ya pem no na. Tas li kuv ho tsis ho tias ho cuab nram no yom, nram no tsis yog nws chaw noj mas nram no nws mus thiab, tab sis mas nws yuav mus tsawg na, nws mus tsawg, nws yuav tsis tshua mag yom. Pem nej cuab nws qhov chaw los mas nws los pem no los, thaum nej mus soj, yam piv xwv tias qhov chaw thaum nej mus soj nws los nram no los nej kuj cuab sab nram no. Ho yam kuv qhov clip no mas yam kuv piv xwv tias los noog los pem no los na, los pem no los chaw noj nyob pem no, mas tag kis nej caum mas nws thiaj rov mus rau qhov chaw nws mus ntawd. Piv txwv hais tias yam nej nyob hauv tsev yom, nej nyob hauv tsev yog yam muaj tub sab ho tsis li muaj, nej lub tsev kub hnyiab tej tav twg nej twb dhia mus nram qhov rooj tawm na yom, ces cov noog no kuj li thiab, nws los qhov twg los ces tag kis nej caum ces nws kuj yuav mus qhov ntawd mus xwb na, mas thiaj li mag coob na. Nej tas li kuv tias ho cuab vas ntau luaj, ib yam thaum nej caum mus rau mag rau lub no no yom, mag lub no mag ces lub no yuav diab yuav quaj na, cov diab yuav quaj txi txeb txi txeb ces thaum ntawd yuav muaj ib co plas mus tom nej tom tej tom no ces thiaj li mag na yom. Peb siv plaub lub, peb siv plaub lub vas, ib co hu tias vas, ib co hu tias moob yom. Ib lub ntev li 15 thiav na, 15 thiav peb siv moob plaub na yom. Nej cov cuab noog ces tej zaum paub thiab. Peb siv li plaub lub ces peb puav li no mus no ntawm no lawm pem. Ces peb puav li no mus no pem, cov diab yuav ya no pem na yom. Peb txhob cuab moob siab siab, siab siab thiab no tsam kuj muaj tej pab ya qis kawg thiab na, thiab tej pab, muaj tej pab diab mas nej caum, nej twb caum dhau lawm nws twb tsis ya na. Tej pab xyov tias thaum kuv muaj ib pab kuv mus caum mas peb mus pw yav xyoob loj zog no yom, peb mus caum, peb caum ib lwm dhau mas ib tug xwb peb xav ntshe yog ua cas tsis pw ntawd los yog ua cas, tab sis twb yog kuv mus soj kuv yeej soj zoo zoo twb tsaus ntuj diab pw kiag ntawm qhov muag kuv mam los. Cas tib pliag peb daws kiag tus ntawd xwb quaj txij txev, cas cov quaj cuag tsis nram qub qab tuaj thiab yom, quaj nram qhov peb caum dhau los thiab yom, peb rov mus caum thiab thaum koj pom kev ces twb ya, nws pom moob ces ya siab siab tsis mag na. Muaj tej pab ntxim li tsis tau muaj leej twg phov kiag no yom, nws tseem ruam li mas nej phov zoo zoo li phov ib lwm kom dhau plaws mas kom nws thiaj ya mus. Yog nej pheej phov, tej pab mas nej pheej phov tab sis nws tsis ya kiag na, mas nej yuav tsum phov kom zoo. Ces nej phov mus no ces mus qhov kuv hais no yom, lub ntawm no nej cuab peb lub no yom, peb lub, ib lub 15 thiav na, ntawm no ib lub 15 thiav, lub no ib lub xwb na, lub no ib lub 15, no 15 thiav ces plaub lub yom, ces txaus cuab lawm. Peb lub tsis tshua txaus thiab na, peb lub tsis tshua txaus cuab, plaub lub ib lub 15 thiav, moob plaub los sis vas plaub, tus xu plaub yom, ces thiaj txaus peb cuab na, thiaj txaus peb cuab. Ces peb caum los thiaj tsis tshua dim tag na yom. Muaj cov phooj ywg tias kom kuv ho qhia, kuv mus cuab kiag kuv ho qhia thiab, tab sis mas vim tias tam sim no kuv tuaj hauj lwm rau nyob rau Hà Nội yom, tas li kuv tsis tshua tawm video cuab noog rau peb saib los twb yog kuv mus ua hauj lwm rau Hà Nội ces kuv thiaj tsis tau ua video peb saib na. Ces tam sim no twb yog yuav txog lub 10 hli yom, lub 9 hli ntau no 10 hli 11 hli no 12 hli no ces txog lub caij peb cuab diab ua npoj pw nyob rau yav toj siab na. Tam sim no muaj kab mob thiab kuj yuav luag txog ces cov phooj ywg kuj tos tos kuv qhov clip no thiab kom ua rau sawv daws saib, tej tus paub lawm ho cia li, ho tej tus tsis tau paub los ho tau saib no yom. Ces yav tag los kuv cuab cuab ces kuv pheej cuab li xwb. Diab ces tham me ntsis no thiab yom, thaum zoo dua mas yog koj mus soj koj txawj cuab lawm koj mus soj thiaj li na. Koj mus soj mas diab twb pw kiag ntawm qhov muag koj mam los, pw tsaus ntuj kiag koj mam los na. Ho muaj yav tag los peb mus soj soj mas muaj cov phooj ywg mas soj no yom, lawv mus soj mas tsis tau tsaus ntuj xwb, yuav luag tsaus ntuj xwb mas lawv tias diab pw qhov ntawd lawm. Ib yam li qhov no na yom, yuav luag tsaus ntuj xwb mas diab nyob qhov no na. Yuav luag tsaus ntuj mas diab nyob qhov no. Tsaus ntuj kiag mas diab ho mus pw tom no na. Deb na, qhov no thiab qhov tod deb tsawv. Tag kis peb caij cuab Hmoob no xwb yom, peb cuab Hmoob no xwb, peb caum ces diab tsis nyob ntawm no yom, thaum yuav luag tsaus ntuj diab nyob no, ho tsaus ntuj ces diab pw tom no lawm, ces tsis mag na. Yav tas los peb soj na, ib co phooj ywg pheej ua li no xwb. Mas yog nej soj diab mas nej yuav tsum soj tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag diab, nej pom tias diab pw tseeb tseeb nraug koog no mas nej mam li los tsev mas thiaj li qoos na. Tag kis peb mus mas thiaj li tsis tag nej dag lub zog mus cuab. Thiab thaum mus soj yom, nej mus soj nej tseem yeej mus ntxov ces nej caum caum cov diab ces nej raws cov diab ces nej paub tias cov diab thaum ya mus pw rau koog hauv es ya mus qhov twg mus lawm, ya mus pw rau koog hauv ya mus qhov twg mus lawm. Ces tag kis ces nej cuab kiag ntawm qhov thaum nws ya mus no na, yam li qhov li no yom. Qhov no mas cov diab los pem no los na, cov diab los pem no los chaw no pem no los, pem no los pw rau koog no. Ces tag kis peb caum ces tav twg nws twb rov qab ya mus pem no na, qhov chaw nyob pem no yom. Ces tav twg nws twb ya pem no xwb. Thaum nws ya mus no ces mag ib co ib co yuav quaj ces nws ya tod ya tod ces nej tas li kuv ho kom nej cuab vas ntau vim no xwb. Ho qhov soj ces kuj soj yam qhov kuv hais ntawd xwb. Nej mus soj ces soj kom tau zoo na, tej qhov chaw kuv zoo cuab, tej qhov chaw kuv zoo cuab, tab sis thaum nej mus soj nej txhob caum yom. Pw tej qhov chaw tsis zoo cuab, ib co kwv tij thaum peb yav tas peb soj mas lawv pw qhov chaw tsis zoo cuab mas lawv muab caum mus pw kom pw qhov zoo cuab, tab sis tsis yog na. Thaum nej muab caum koj mas yuav pla tas na, pla tas tus pw qhov pw qhov xwb mas haj yam tsis zoo cuab. Mas yeej cia nws pw qhov tsis zoo cuab es peb mam cuab siab ntev cuab es nws haj yam mag ntau tshaj na. Nws haj yam mag ntau thiab tau ntau dua qhov peb muab caum nws pw qhov zoo cuab mas, tab sis thaum koj nws pw tug qhov tug qhov xwb na yom. Diab peb muab caum, nej cov cuab ces tej zaum nej paub lawm thiab. Peb muab caum ces tus pw qhov pw qhov na, tsis pw ua ke na diab na. Ces peb mam cuab ces thaum koj kuj pw dav dav li yom, peb kuj cuab ces kuj ho tsis tau thiab na thaum koj na. Ces peb cuab ces cuab li ntawd xwb, cov phooj ywg kuj nug nug li, ho muaj ib co yeej paub na, muaj ib co peb cov kwv tij yeej paub kawg na, xws li cov kwv tij Nyab Laj yom, kwv tij Nyab Laj yom, lawv paub kawg na, nyob rau peb tej kuj tej kwv tij Nyab Laj tej txawj cuab kawg na, lawv cuab tshaj peb Hmoob ob peb npaug na yom. Ces hnub kuv thiaj qhia kom peb Hmoob kom paub cuab yam lawv thiab es tsis txhob cia lawv tuaj cuab cuab ntawm peb tej teb chaws no yom. Ib yam li peb tsis cuab los yog lawv kuj yuav cuab tag mus xwb. Ces zoo dua ces peb cuab es kom ho tau tseeb puav nyiaj los rau nej cov uas nyob pem toj siab toj siv yom. Ces cuab li no xwb yom, muaj tej qhov chaw yeej tsis zoo cuab kiag na, tab sis nej lam cuab ces kuj yeej tau na. Thiab peb mus cuab mas qhov nyob kuj nyob tej qhov chaw zoo cuab, tej qhov chaw tsis zoo cuab. Chaw zoo cuab ces nej mus lig zog kuj tau, ho chaw tsis zoo cuab ces yav tas los kuv pheej mus mus ces kuv mus ob sij xwb, kuv nyob tom qhov chaw ib yam ob sij xwb kuv twb mus luaj no na. Ob sij kuv twb mus luaj chaw cuab Hmoob na. Ob sij twb kuv twb mus txog tom qhov chaw cuab noog no, ob sij kuv twb mus cuab lawm, tsis yog ob sij mam mus no, ob sij twb mus txog tod lawm mus cuab ces cuab, peb mus cuab ntau ntau Hmoob yom, tej qhov chaw tsis zoo cuab peb luaj ntev ntev ces luaj tag cuab tag mas mam cuab ces ua ces twb yuav pom kev. Peb so ib nyuag pliag haus dej tej xwb ces twb txog thaum ntawd twb txog caij caum, twb txog caij twb yuav pom kev twb txog caij caum yom. Ces peb mus caum ces twb hum lawm. Ho nej cov pheej mus lig lig mas mus cuab tau mas pom kev, ho sis li cuab maj cuab rawm mas nws ho, thiab thaum nws ho cuab yuam kev li cas ho Hmoob ho tsis muaj hnab ho li cas ho tsis mag ces peb yeej mus ntxov zog na, peb mus ntxov ob sij xwb peb nyob tom qhov chaw cuab noog na yom. Kuj muaj tej qhov chaw zoo cuab ces nej mus cuab saib kuj tau lawm ces nej ho kuj mam mus nyob tos zoo dua, zoo dua qhov nej cuab cuab es cia pom kev. Ces nej cuab ces cuab li ntawd yom, qhov kuv qhia no yom. Thiab muaj cov phooj ywg kuj hais tias kom kuv qhia cuab noog ntau, tshuav noog ntau yam na, yav tas los kuv cuab noog ntau yam li nyob rau yav toj siab ces kuv cuab noog ntau yam heev, tab sis thaum kuv tshooj YouTube no kuv tsis tau tso na, yav tas los li 2019 20 koj yom, cov tij laug cov phooj ywg ntawd kuj, cov phooj ywg hais kom kuv video no los twb yog lawv kuj caum caum thaum kuv tshooj YouTube no yom, kuv tshooj Facebook no yom, lawv caum caum kuv thaum ntawd los lawv thiaj paub xwb, ho nej cov caum kuv tshiab tshooj YouTube no nej tsis tau paub tias kuv cuab noog na, nej tsuas paub tias ib yam li kuv thaij thaij tej kev lom zem ho li cas li ntawd xwb, ho yav tas los lawv cov caum caum ntawd ces lawv thiaj paub tias kuv cuab cuab noog ces hnub no es kuv ho muab qhia kom ntawd kom peb tej ib phooj ywg ho tau paub thiab. Yog tias nej ib yam li piv txwv diab chaw nyob mus pem no tab sis nej cuab nram no, nram no zoo cuab, nej kuj cuab kuj mag tab sis kuj mag tsis tshua ntau na yom. Kuj mag thiab tsis yog tsis mag, kuj mag na tab sis mag tsis tshua ntau na. Ib yam li nram no tsis yog chaw nyob nej yuam mus xwb mas yog tias nej coob neeg mas thiaj yuam tau mus. Yog nej tsawg neeg, qhov no mas nej peb leeg caum yom, chaw dav tsawv nej caum mas nws tav twg nws twb ya pem nws qhov chaw noj xwb, qhov chaw noj chaw nyob pem no xwb. Mas yog tias nej tsawg neeg mas nej cuab li no yom, nws qhov chaw nyob, nws los qhov twg los nej mus cuab qhov ntawd tag kis tav twg mas nws twb ya rov mus rau nws qhov chaw nyob yom. Qhov li video kuv ua rau nej no yom, ces nej mus caum li no xwb. Ib qho qhov tseem ceeb tshaj mas qhov kuv tias kom diab pw, ib yam nws mus pw tej qhov chaw tsis zoo cuab na yom, tsam yam muaj hav ntoo loj li, ho ntxhab ntxhab li mas nej txhob caum na, nej txhob caum, nej txhob tav mus pw qhov do qhov tiaj na. Thaum nws mus pw koj nws tsis pw ua ke na yom, tus pw qhov tus pw qhov, ib tug pw deb ib tug pw rau ub rau no xwb ces tag kis nej caum ces haj yam tsis tau na, haj yam tsis tau. Nej cia nws pw nws rau qhov chaw tsis zoo cuab tiam sis nej maj mam mus cuab ces nej cuab tau ces nej caum mas tseem mag coob dua qhov chaw nej muab tav mus pw qhov chaw zoo tiam sis mas tsis mag na qhov ntawd na. Ces yog kuv mus ua hauj lwm, kuv hauj lwm tom koom ti no yom, hauj lwm ntau ntau ib hnub kuv ua kom ua sij hawm thiab tej tsis khoom thiab, ces cov phooj ywg kuj nug nug thiab ces kuv qhia li no xwb yom. Lwm zaus kuv mam ho mam los qhia peb cuab taw nruav na yom, peb cuab taw nruav thiab cuab nrheeb lub 9 hli thiab 10 hli no. Yog txog caij peb cuab taw nruav mas zoo cuab kawg na, 9 hli thiab 10 hli no. Ces hnub puav kuv mam los qhia peb cuab taw nruav na yom, peb cov kwv tij tsis tau paub peb mam los cuab taw nruav hais tias cuab li cas li cas na yom. Zoo siab thiab kuv ho los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi los lwm zaus kuv mam ho tham pub qhia rau peb tau paub thiab. Peb sib ntsib dua rau lwm zaj video na. Ua tsaug.